pisiniarfiup piginnittaata aliortuaa. Tassanngaannaq nammineq allamik suliaqartuusimalluni pisiniarfimmi ingerlatsilerami ippigisartagaa unnuakkut. Unnukkut kioskitut atorneqartarmat. Unnuarnerani, unnuareqqalivinnerani naatsorsuilluni aallartikkaangami ikiortigisanilu marluinnanngortarlutik. Pisiniarfiup ilua asatsillugu aappaata aningaasat naatsorsortarsimagamigit kisinngorakkaangamik. Tassannga malugeqqaartagaa siullermik pisiniarfiup allaffia. Matu igalaavatigut soorlu sumik ersertoqartartoq sannerfigalugu tununngavinnagulu issiasaarsimagami. Tassannga taamatut pisoqartarnerani sumik pasittakkiartortutut qiiamminartumik misigisaqartuaannarami. Taamaalluni unnuup ilaatigut naatsorsuisussanngorlunilu isumaliulersimavoq. Misilillugu igalaat taanna samminerullugu issiavini sangutiallanniarlugu. Taamatut ilaqvatseerami utoqqarlugu qiviarsinnaanngorlugu. Ikikkami naatsorsugassani aallartillugillu. Taanna soorunami eqqarsaatigiunnaarsimavaa misilinniakkani. Aningaasat qallerpaat aningaasivimminik qalleramigit ilioqqarsinnarlugit assigiit soorunami qaleriaareeramigit kisereerlugillu. Aani maskiinami aallartilissallugit aningaasat anginersaat immikkoortut patillugillu takusaqalerami ungataatugimini takulersimavaa allaffittaaninngaanniit taama mikitigisoq allaffittaa. Allaffittaaninngaanniit matuata igalaatigut sumi sitsiuttoqalersoq. Qiviariallaramiuk, qiviartoqqarlugu qiviariallaramiuk inuup kiinaa ilisarnartoq. Aappaluttorsuarnik umilik erseriartortoq. Allamik isumaarulluni tupannermik immaqalu aamma amiilaammernermik qiviarluarlugu isigilerpaa. Matu igalaavat tikimmagu isumataaginnarpoq sukkuuna aamma isersimasoq. Uffalu matu parnaareersoq isikkani marluk qeqqanut. Tassa taama isumataartorlu aanngaamingivilluni matu igalaavat tikikkamiuk nakkussaqartutut immap tungiminut paasilerpaa, nerriviusaq qaaniittut aningaasat. Allat nakkutinngilaat aningaasat taakku. Allamik isumaarulluni kisitassani imminiiginnarlugit taannaqili isigilersimavaa. Nakkunniarlugu ippinnartumik misigisaqalerpoq soorlu inuup isigisani taanna pissusissamisuunngitsoq. Periallaramiuk inuk tamarmiugaluarpoq kisianni isersuit aappaluttuinnarsuit inuup isaanut eqqaanassuseqaratik taakkununnga nakkussiuartut. Ikinngunni asaasoq isumaliutaatiinnarpaa taama kammalaatiga ukiut amerlatigisut ilagigaluarakku sumi ersiumernermik ersinartulersaartunilluunniit soqutigisaqarneranik misiginngisaannarsimagakku qanormita takuleruniuk pissuaq. Taama eqqarsarsimatsiartoq aarimmi ikiortigisaa takusaqalerunarpoq. Sanimut qiviaramiuk matu alaraluanngilaa isigimmersorsinnarlugu. Igalaap tungaanut qiviarlunilu silammut aallarmat asaavini imaariartorlugu. Silammut aallarmat isumaliulersimavoq immaqaluunniit takunngitsoorlugu aniartortoq. Anilivissorlu malugilerpaa soorlu uulilluni sajuttutut pissuseqarluni aniartortoq. Nammineq oqarfigerusussimagaluarpaa sunasualugu. Kisianni tassa tinguartisimanermut taanna isigisani isigiuaannarlugu oqarfiginngikkaanni taama anivoq. Anigami qaatiguulersimananilu animmat utersiigaluaramiuk taama utinngilaq. Sunaaffami takusimagaa, takugamiuk ersiummernermik allamik sunnani asaavini tigoriarlugu aniartuinnarsimagami. Tassalu silamut pilluni uternissani kisigiliinnarlugu. Utersiigaluaramiuk utinngimmat isumaliulersimavoq aamma uanga qimaaginnallassuunga. Taamanna ersinartigisoq isigiinnarsinnaanngilara, anillaffigigaluarpunga, inuunngitsoq paasereeramiuk anillaffigigaluarpunga iluarsinnaanngilanga. Taama eqqarsaleraluarlunilu tassanngaanniit imminut kamassariarluni misilillugu aningaasat tigumiaani, aningaasat annersai tigumiaani kassimut ikisimavai manngullugillu tarrisillugit. Taamaalimmat taanna allaffiup matuata igalaavatigut ersertoq isiginnaartoq ungajilliartorluni aanngariartulersimavoq. Avunga ungajilliartortutut periarluni taama aanngarpoq. Aanngarmat isumataaginnarsimavoq, tassa ersinartueruppoq, asiliuit takorluuinnarsimasunga. Taama isumataarami kisitassani aallartippai allamut qiviassaajussullugu aammami nammineerusullunilu qasutassimagami. Isummamigut kamaammeqattaarpoq. Kamaammeqattaarsimavoq eqqarsaatigalugu soormi taamami siulliup tassani sulisuusimasup najorallaramiuk taama ingerlalluarsimatigaluni soormi taava taamaattunik eqqarsaatini najuiffigigaa. Iternanut paasisutut misigaa sumiluunniit ingerlatami aningaasat aporfigisarsimanerat. Aammalu aningaasat qanoq piuminartiginerat eqqarsaatigileramiuk misiginneqatigisutut nalligalugulu tamakkua eqqaariaramigit allamut sangulluni imminivisutut illugu aallarteqqippoq, kisianni issiavini allanngortinnagu taakkunga matut tungaanut sammitillugu allaffiup matuata tungaanut. Kisitani ingerlateqqileramigit taakku aningaasat siulliuttakkanik anginerit tikittooramigit regnmaskiinami aallartillugillu kingullermik qissigisaqaleqqippoq. Alarsimaniaraluaramiuk ajornaqaaq, alarsimasassaanngilaq. Alarsimasassaanngimmat kingullermik misilillunga aningaasat aallartereeraluakkani ikeqqissimavaa kassimut. Kassimut ikillugillu aalajangiinnaraluarpoq aqagu ullaakkut ullaaroriarluni naatsorsuinnarumalluni tamaasa tigullugit anisiinnarniarlugit isumaliorluni. Taama eqqarsaateqaleraluarami aamma eqqarsaatini allanngortippai aqagumi aningaaserivimmut ullaamik aqquttariaqassammata aamma piareerluinnarsimasariaqartut isumannaatsumullu ilereersimasariaqarlutik. Taama eqqarsaateqalerami imminut tuppallersaatigaluni matumut anisariata tungaanut ingerlavoq. Aammami aappi utersimanngimmat alakkassagamiuk. Alakkaraluaramiuk taama aappaa peqanngilaq. Sunaaffami angerlaannarsimasoq imminut. Uterluni iserami ingikkami kingullermik aallartippoq. Aallartikkami aalajangerpoq matu qivianngilluinnarumallugu. Timilluunniit ersittoqaraluarpat, pisiniarfimmulluunniit isertoqaraluarpat, matu silami parnaarsimagamiuk allaffimmiit isertoqaraluarpat. Akornutigiumanngilluinnarlugu aalajangerluni aallartippoq. Aallartikkami aningaasat annerit tigugamigit kingullermik misigeqqippaa taakani ersittoq sukkanerusumik erseriaallalluni soorlu matumut pisoq. Tukiminut maptornissaa annilaammiutigiinnara qangali matu taakannga neeqquallalluni mappereerpoq. Tassalu pisiniarfittaanut iserluni. Angut siornatigut ilisarisimasaa taannaavoq. Aappaluttorsuarnik umikkaaq. Kiinaq saamagaluartoq kisiannili isersuit aappaluttuinnaallutik. Tukimineq qassinnguanik allortorlu isumataarsimavoq tikikkuninga qanormita pissua. Kisianni inuunngilaq, anersaaginnaavoq, aliortuaannaavoq. Qimaanianngilanga qanorluunniit pigaluaruni tassa attoraluarunigaluunniit toqunngikkuninga ajunngilaq taamani isumataarluni ingerlatiinnalerpaa. Isiginianngittuusaartutut illugu Riuli ilitsivigineqarsimaqisut pisiassanik ungataatungaanut tarrilluilu nueqqinngeriarmat eqqarsaatimigut imminut uppernarsaannarpoq takorluugaannaruna takkuteqqikkunnanngilaq ingerlatiinnarlara suliara. Aningaasat nutaamik regnmaskiinamik aallarteqqippai kisitsinerlu iluamik ingerlatilerlugu. Kisitani inerpai ajunngitsumik tamakkerlugit. Sukkasuumik itsigami isumannaaramigit minutsit 20 missaliorunarlugit. Sulereerlugulu puissaanut ikioqqarsimasut, poortoreersimasullu aningaasat aggorsimasut. Ooqattamut aningaasiviusumut ikioqqareeramigit qaatiguulilerlunilu siornatungimini sumi aalariartoqarmat eqqaasaqartutut ilerpoq. Matup anisarissap tungaanut aallariaraluarlunilu natermik kikiagussatut unippoq unilluinnarluni sumik nikeriarsinnaajunnaarluni. Siornatungaaniippormi tassannga piginnittuusimagaluartoq natermut seeqqummerluni nallinnartumik kiinaqarluni tukiminut isigisoq. Nakkussaq ataaseq nakkuppaa aningaasivik nammattagaq tukiminut atitissimasaa allakkut isiginnginnamiuk soorlumi tassa putuniaannarlugu isigigaa. Taamaattumik paasigamiuk unalu inuttut isikkoqaraluarluni isai kisimik inuppalunngissusiat paasigamiuk namminerlu nikeriarneq sapilerluni isumataarsimavoq, una natermut qimaannarlugu anillassuuvoq. Ilaqarlungalu puigortuusaarlugu ilaqarlunga aajumaarpara. Taama isumataarami tuimini aqqaramiuk aqqarlugulu misigilerpoq oqilaallattorujussuulluni. Siumut allornerit marluk pingasut alloriarami sumik akornutaaruppoq taannalu isigisani tammaallugu. Tammaagamiuk matup tungaanut ingerlagami matu mapperlugulu silatsimini nalunngisaminik inusseriarami saneqqukkiartortumik oqarfigaa, qannaliaasiit aningaasiviga puigoraluarpara kisianni uterlugu aamma matumi parnaarnialeeraluaramiuk silataani. Tassami iseqatigeriarmani iseqatigalugu tuugamiuk taamaani. Sunaaffa ikinngutaata takusimavaa taanna aningaasat annersaat tigugaalu takusimagaluarpaa. Asuli takorluugaannartut tarraannartulluunniit isigeqqaaraluarsinnarlugu. Akiorneq sapileramiuk sunaaffa qimaalluni anisimasoq. Tassa ullorpassuit taamaattarsimavoq. Allaanngooq nipituumik eqqartortaleraluaramikkuluunniit allanngunngilaq. Kisianni soorunami inunnut allanut eqqartortarsimannginnamikku siullermik. Taamaalluni isumaqatigiissimapput inunnut allanut susassarinninngitsunut tamanna misilillugu eqqaaniarlugu. Tassami unnuit tamarluinnaasa. Ullorpassuit, unnuppassuit tamarluinnavisa taama pisoqartarsimagami. Taava aappaa isumaliulersimavoq immaqa kisimiilluinnarluni sulisumiluunniit ilai allat ilagitillugit takkukkunnanngitsoq. Taama isumataarsimalerami kingorna aalajangerpoq unnukkut sulisumi aappaa asaasoriumallugu massa iluarsaatittanngikkaluarlugu taanna. sulereernerup kingorna. Taama aalajangerami aana ajugaaniussutaa nammineq seniorissutigisaramiuk innarluilu eqqaamasaramiuk taassuma kiinnap pissusia qanoq ittuusoq. Soorlu piaaraluni qimannaveersaartutut illuni sinittaaliorluni sikornerluilu assitut avaanngunartutut illuni saqqummertarnera qaangerusukkaluarlugu. Ullaassanngullartoq aatsaat siileraangami aasiit taanna sinnattoriuartarsimagamiuk tassani unnukkut pisimasuusartoq. Qasunarsimmat imminut taamaaliuinnarluni taamaalluni sulisami aappaa oqarfigaa unnuk asaassuutit. Aatsaallu ineruma naatsorsuereernerma kingorna ineraluaruilluunniit utaqqiumaarparma ikiortariaqarsinnaavunga allanik. Aappaata anginnarpaa. Tupigusukujukkaluarpoq. Tassani sulisuata ippigisimagamiuk taama unnutsigisumik ikiortariaqaramiuk nalunanngitsumik tupigaa isikkuatigullu paasinarpoq apererusukkaluartoq. Unnummat isikkanuarlumi qiteqqummat kioskimi atugamikku anisussanngorlutillu naatsorsuisussanngorlutik marluinnanngoriaramik oqarfigisimavaa, qanorluunniit pisoqaraluarpat soqutiginiaqinagu. Maaniuna sumilluunniit pisarpalaartoqartartut ilaanni. Ajunngilaq asaariiginnarlutik maani matu eqqaani utaqqigumma ajussanngilaq. Tassa aappaata utaqqisimavaa aniartorneranut. Taamaalluni naatsorsuinini ineramiuk taamatunaasiit aangasissumik kisianni ersilluni siornatigut erseqqitiginngikkaluarluni taakaneerusaartoq. Isumaliulerpoq massakkut ikiortigisartagara unnuakkut ilaginnginnakku. Taanna ikiortigisama takusimagunanngilluinnarmagu siornatigut. Taqqamunga allaffimmut iserfigalugu takuniarpara. Erroqqiartortuusaarluni taqqamunga iseriartorsimavoq. Matulu mappernissaa illuatungaatigut merserigaluarlugu. Sulimi taqqama aliortuaa ungasillisutut iinnarluni igalaatigut ersippoq. Taamatut isigerusaaginnaramiuk qattulluinnarsimagamiuk kamassariarluni iseriartorfigiinnaqaa. Matu qissillakkamiuk ilumut mapperlugulu illuanik allaffiup nerrivisartaa ajaperlugulu sumik takusaqalerpoq. Soorlu atisaanani taakani kiilli ataaseq taakani nivingasoq isigigaluarpaa ungataatuinnguani errorfiup killingani soorlu sumik uninngaqqissaartumik inuttut pissusisumik ersittoqartoq. Tassanngaannaq qulleq ikikkamiuk qangatasseq qaammannguaq sunga tamaat tarrajuttuerullugu qulliup qaammarfigaa. Qaammarfigeriallaramiuk sunaaffa aaqqatip illua errorfiup ungataatungaani kimut aaqqat qimataasimasoq immaqa paasinngeriaramikku naatissimagamikku. Sunaaffa tassa taanna ittuanisaartartoq igalaaq aaqqatip illuatungaannanngua talerpik allaqutini naatiffiusartumut naatissimasoq. Isumaliulersimavoq tassa immaqa taassuma ittuanisaartarsimavagut misilillugu aasiit anartarfimmut ingillassuara. Anartarfik annittagaammat kuutsittagaanni tigusinnarlugu iluanut ikisimavaa anillunilu. Anigami unnukkut soorlu qanganik aangasinnerusumik eqqaamallugu. Unnummat sininniaraluarami sumik, sininnialeraluarami sumik akornuteqarani eqqissilluni sininniaannarpoq. Tassalugu kingornatigut taanna malunnartoqaratik, malunniuteqqinnani. Inuup atisaata sunaaffa Taamatut aamma sunnersimasarpai. Massakkullu eqqartussavara ukiutoqqap annilaarnartua. Aallartiffigissavara ukiutoqaq pinngikkaluarlugu siornatigut pisimasoq. Angutit aatsaannguaq oqaluttuartitama taassumarpiaq aamma unnuk taanna oqaluttuuppaanga imaattumik. Nammineq kisimiittunnguamili aalajangiuittoq arnanik tigummisaqartaraluarluni. Taamaalluniaasiit sivisuumik tigummisaqalerpoq soorunami ilisarisimasama ilaanni. Tassani tigummisaqarnera, qangani tigummisaqartarneranik itinerusimavoq allaat isumaqatigiittalerlutik aappariinnissaq eqqartorlugu oqaloqatigiittalerlutik. Qaammatit arlaqalersut akornutissarsioriataarput. Angut taanna akornutissarsioriataarsimavoq nammineq paasisani malillugit taanna arnaq tigummiinnaraluaruniuk ajornartorsiuteqalerumaarluni. Aasinaasiit siornatigut nalunngisaat tassunga angummut tikissimapput. Qanittukkullu qimanngunnissaat qularnarluinnarlutik. Qanoq oqarfigissallugu neriorsorsimasaraluani nalulersimavaa imminut sakkortugilerluni qanormitaava nalunaarfigiguniuk oqinnerusumik tigussagaa. Tassa taamatut eqqarsartaraluarami sivitsorsaannarsinnaannginnamiuk unnuit ilaanni oqarfigisimavaa ullumikkut fritiimernermi nalaani angerlaruni oqaloqatigilaarumallugu kisimiitillugu. Aappaata paasilluarpaa paaserusuttaqarnerarlunilu oqarfigalugu. Taava ualikkut oqaloqatigeriaramik angutit taassuma ilimagisaanik pisoqarpoq. Taanna arnaq isumagissaarunnaarpoq aammalu ilimagisaanik ajornerusumik pisoqalerluni kamannermimmi kinguneqartikkamiuk oqaasipilulluilu eqqissinerunnaarluni. Taava kisianni tassa qimattussanngorput. Aalajangerpulli oqaloqatigilluaqqikkamik sivisujaamik qaammalluunniit massaliorlugu qimassimasinnaarlutik uterumaartoq imminut. Taamanikkumi immaqa akornutaasinnaasut oqinnerulersimassapput. Isumat aaqqikkamikku ilarpaallageqalugu taanna aappaa suliartorsimavoq. Ullut ingerlapput taavalu piffissaq nallermat taanna tigummisaa arnaq aallarsimavoq. Tassa aallarmat kinguninngua ilimagisarluinnaani pisoqarpoq. Nalunngisatoqqani allaasiit tigoqqissimavaa tassa ileqqoqqania atorlugu aamma tassa tigummisarilerlugu. Tigummisarileqqaaramiullu ikinngutit allat arnat taassuma ikinngutai isertarput. Soorlumi siornatigut aamma pisarsimasut. Taava isersimasoqartalerami ilisarisimasaminik ilisarisimalluanngisaminillu. Kisimiikkaluaruni isersimasoqaraluaruniunni assigiimmik unnullaraangat aatsaat angerlartarami. Takusaqartalersimagami saneqqunneqartarluni ini iluani. Iggavimmiikkaluaruni, inimiikkaluaruni, uffarfimmiikkaluaruni, gangimiikkaluaruniunniit, sinittarfimmiikkaluaruniunniit, sumi sillimaffiginngisaatigut tarratut ittup saneqquttarsimagamiuk qanittoqalaarsuulluni. Saneqqunnerilu tamarluinnarmik siorsuallannermik qiiaamminartumik ilaqartarlutik. Tassa taamatut pisoqartaannarmat isumaliortalersimavoq kiisami kanngunassusia taamaalluni inummik ilisarisimavinngisannik isersimasoqartillugu malunniuttumik pisoqallarumaarpoq. Annilaartaatiga ullorpassuarni imaluunniit unnukkut ilisarisimavinngisaminik isersimasoqaraangami ikinngummi nalunngisaani annilaartaatigisarsimavaa taamatut pisoqarumaartoq. Aaralimi ilimagisaa eqquutilerpoq. Kisianni ilisarisimalluagaanut angummut tunngakannersumik. Inuusuttut ilaat angut nuannarisanik isersimatillugu Allanillumi aamma isersimasoqaraluartoq. Taanna qaninnerullugu oqaloqatigigamiuk akiuutukiminni. Oqaloqatigisaat tassanngaannaq aappilliutigaluni nipangeriataarpoq. Soorlulu uloriartutut pissuseqarluni. Eqqaanngilaa taanna qanittuaralaarsuulluni sunaanersoq saneqquttartoq misigisartakkani. Namminermi kisimi misigisariuigamiuk. Eqqaanngikkaluarsinnarlugu tassani aperissallugu ataa piukkuuttakkaluartorlu. Attungajavillugu inuup saneqquppaa aangasilluni aammalu siorsuallalluni. Allaannginnami soorlu uloriarnartumik, uloriartillugit qanittunnguullugit saneqquttaarami. Eqqaalerpaa ilaanni ikinngutimi ilaat isersimasut meeralik. Meerallit isersimasoralugit. Nukappiarannguaq iseraluaraangami sinittarfimmut arpalluni matua mappiinnarlugami. Iserlunilu qissaserluni tatamilluni anillattartoq. Tamakkua tamaasa ataatsimut katillugit eqqarsaatigilerpai qularnanngilaq illoraa aliortuaqalersimavoq. Tassa taamatut eqqarsariarami taanna nalunngisanni angut oqarfigaa sooruna tassanngaannarlunga taamatut uloriartutut pissuseqarlusi allanngoriataartusi. Aappaata nipaakkaluarlunilu akiinnarpaa kamaatissanngilarma issarli isersimatillunga saneqqunneqartarpunga siorsuallattumik inuttut ilusilimmik. Tassa aalajangerpoq isersimasuni tamarmik takornartaanngimmata erseqqissumik oqaloqatigiissutiginiarlugu taanna namminermi isumaqarami siornatigut pisimasut eqqarsaatigalugit isumaqarami oqaloqatigiissutigigaanni taanna inuit arlaliulluni taava qimagukkumaartoq taanna takkuttartoq kisimiitillugu imaluunniit ilaqartillugu assigiimmik. Tassa ullut ingerlapput oqaloqatigiinnerata kingorna. Kisiannili oqaloqatigiinneq iluaqutaanngilluinnarpoq. Tassa taamatut takkuttoqartarpoq ilimasunngiffiatigut soorlu qanittoqalaarsuullugu. Taamalluni ukiariartornerani taamatut taarsisaaruttornerani silalu pitsaalluartanngitsoq ilaannarlugu avaanngunarnera aamma tassa taamatut qimaguttuittutut illuni angerlarsimatillugu saneqquttuartoqartarsimagami. Juulli qaangiukkami ukiutoqaq nallerpoq. Unnuk taanna oqaluttuartoq kisimiilluinnarsimavoq inimi. Isersimasuni kingulleq isikkarneq qaangilernerani aninialermat sakimmerisutut ikkaluarpaa. Kisiannili ilaserigaluarmani oqarpoq: Uanga juulli unnukkuutaani ukiutoqqallu unnukkuani inigisara najorumanerusarpara allanut pinnanga. Taava aappaata paasilluartutut illugu qimannialersimavaa unnussiorluaqqullugulu kissaateriarlugu qimallugu. Taanna pulaartua anivoq imminnut unnuaqeqqaariartorluni. Animmat isumataarpoq unnuaqeqeqatta tungaanut eqqissilluinnarlunga isersimasagama matu soorunami unnuaroqimmat matu parnaarpaa. Matu parnaaramiuk isertoqarsinnaanngitsoq nalunnginnamiuk pisassarsiorluni tamaani. Naammassilerama unnuaqeqqarnissaanut pissangasorujussuulluni. Taava iggami tamusernialeriarami uffarfimmut erroriartorsimavoq. Uffarfiunngoruna matua nammineerluni immaqa equngalaarsimariarami arriitsumik matujartortuartoq. Matunngikkaluaraniuk nammineq matujartorusaariarluni talissuup matua. Mapperiartortarani kisianni matujartortarluni. Tassani errulerlunilu pisinnaatsoorsimariarami iggami nerinialunnermini errulerluni nalunaaqutaq qiviariallarami tassa unnuaqeqqat toorluinnaleraa raatiulu suli ammarnagu. Tassa taamatut misigisaqarluni tuaviuttariarami allartinniarluni aatsaat allaru isakkaluarlugu Tarrarsugutikkut qissigisaqalerpoq. Errorsuit tarrarsugutaatigut matuma periartortoq. Matuartornani periartortoq. Uffalu matulluarsimagaluarlutik. Tupiguttaappaa isumataaginnarluni. Matu silarsuaq parnaarsimasoq. Aammalu una matu nammineq matuartortartuulluni. Qanoq iliorluni aamma periartorsinnaagami massa igalaani ammarsimasoqanngitsoq. Taama isumataarlunilu inummik ersittoqanngimmat. Qiverluaannaleqimmat matuniarlugu sanimut qiviariarpaa. Taava taanna ikinngunni angerlarallarluni aallartoq. Isertoq taava. Isertorlu nalligiummeqalugu qiviariataarpaa isumaliorpormi arajutsillugit tassanngaannaq tikissimalluni imaluunniit naammattooriarluni qanoq inuunini paaserusuttutut illugu taamatut eqqarsaateqarluni qiviarpaa. Nipikittumillu oqarfigalugu nallinnannguaq taama oqarlunilu qeqqatigut eqissimavat talerpimmini saannaguluunniit sanimut imaattorlu. Isertorneq qaatigoqanngilaq soorlu isilerami paarlerneq qaatigoorsimalluniluunniit isilersoq. Eqikkaluarpaami kisianni tassa eqikkamiuk uisoornerinnarmut pisimasutut misigaa misigilerpoq. Sinittarfimmi igalaavisa saavinut pilluni tikermini igalaasaavat toortarusaarlugu. Taama pisimasoq sivikitsigisumik pisimanasuisani uppernarsinnaaginnamiuk nalunaaquttani qiviarpaa. Taava taakani errulernermininngaanniit minutsit 15-ingajaat qaangiutereersut. Tassa unnuaq qeqqareersimavoq. Taavalu ukiortaa aallarnereerluni. Allamik ersittoqanngilaq, tikittoqarsimanngilaq, matu parnaarussaarsimanngilaq, inigisaminik kisimiilluinnarpoq. Aajunali avaanngunartumik misigisaa soorlu tuini ataatigut tamaani neqqarinerinnaatigut amittoraalaarsuarmi toorsimasut imaluunniit soorlu meqqummik kapilluni. Tassa annernarpoq tuimini. Taanna anniarisani iluaagisarpaa nipangissaani ulluugaluarpat unnuugaluarpat annernarusaartoq. Taamaalluni akiorneq sapileramiuk nakorsiassimavaa. Nakorsiakkamiuk nakorsaq misissorsinnarlugu unitsippaa. Taavalu misissugarigaluarlugu qinnguartartarlugu assilisarlugulu pigaluaramiuk sumi akornutigisinnaasaani nassaannginnami nakorsaqarminut allamut suliassissutigaa arnamut. Nakorsap suliassinneqarami tassannga suliassanik tiguaa allamilu sakkussarsiunngivilluni apersorlugu qanoq pisoqarsimaneranik. Annersissimaneranik imaluunniit qasusisimaneranik. Taava eqqortoq nassuiarlugu oqaluttuariinnarpaa tassunga qanoq pisoqarsimasoq. Tassalu ukiutoqqami imannak annilaarnarsimatigaaq. Tuiani sianiutit ilaat kittorarsimavoq. Inuunermini, inuunermi ilangaatsiarsuani anniaatigisartussanngorlugu. Nuki kittorarsimanngilaq kisianni sianiutit ilaat aserorsimavoq tuianiittoq. Misigissusia iluaattunngorluni. Ullorlugu manna tikillugu suli tuimi. Tuini taanna iluaagisarpaa immaqaluunniit sila allanngornialeraangat. Aallakaatereerparpullu qiiammisaarnartut immikkoortuisa aappaat.